Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo chinde chinyinge. Nigopi na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onjore irio yao. Igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga. Ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Kubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya marokerio ya Bible. Omwancho murigereria ubigeta seni kia Ndizi TV ritukoria rero nigo nakoretire guika asensemo ya igonga egotoka se wodi ya Bomariba egotoka se bunge ya Bonchari asengo cha gukwana noyo minto uyo nyareko bakagwetera mange asobogi mabwae na nyareko bakinko gotari chinsemo au konde ritukoria rero na guikiriga iga Bonchari asakoro kwa igonga asengo chigosanganera mange kana Nayaeteire asobogi mabwae igoto baisa gusuka ikaranzo ike morobelio Nayaeteire nigokoretwa munainche Sara Nyarangi ontita asegeta seni kia obwanche tegie TV kia Ndizi TV nyoro morobelio yo nigogocha kera ritukoria Jumaine ense ya monenusu ya botuko igoto baisa komocha togende tororenga narariaya oyo minto Samuel Nayaeteire asobogi mabwae yo karibu sana Samuel. Eo. Tewango. Muyande. Karibu sana. Karibu. Lero naikira. Gano igonga Bonchari. Biamono. Buya sana. Gano igonga. No igonga. Nchigonga methengana ya nyingo chinyamira. Ya igonga elia nyamira igoro ku mugonga. Karibu gocha. Asante. Asante. Mwanere karibu gocha. Wa hena yaro mwae. Nare mwane. No masubadiri ndo chago tiketo tabwati kende pi Samuel. Akaira keregento. Muna riri wantebeti. Keregento. Gento kiwa kia musinyete. Kubugori negitanda. Negitanda nemese. Nabia musinyete kini bintu binde na bwatega. Irete byonse. Irete bagachianga chiane. Chibicha. Bona bontigarete igotu. Mwancho murigereria buna natieka kogotebia nigonda sensemo ya igonga yugotoka se wodi ya Bomariba asena chokumirana noyo minto Samuel yugo chogontebia mange igoro Nayaeteire asobogi mabwae korwaro mwana moke mpaka buna ikiriga igongo chituri gusanga mange ekerona ikire enka yaga kero kurigereria ntukana stanere asigesona kiae egerete chugusanga mange bono ninganie otebio mwancho murigereria ngana kyokorokwa na endo enekia maenenga iga igonga tole ose tokaroro wao kokoligereria gari mwanjo mategereria itangani kabisa mbuya munaso goika onyale goika iga igonga iga nigonga ya Bonchari Bomariba ward ase kenyoro kia raganga Bono nainche natebire mbuya muno asogontarira karibu Yo no mwancho murigereria buna Samuel atebira maene no turase kenyoro kia raganga no nka yabo ase turiga turagosoria monere arantebi nimanyete ngano na eno bwata mango gwetera sinka yao nkwana konyoranga kyosange na intwe karubwate amange gwetera subugima na bagotonyora gwetera se namba yesimi eyuere ase TV yao igorabo ogotomeria tali yao ni namba yao egere nkonyore ngiche mbaka sinka yao egere tusange buna namutarire Samuel bono asomorobulio yo nkwa kiresi gantebia ari gwetire gocha kurinde nintetherande tuchake bono iga tutaraika se amangana yo murugi kugutama ekwera eyo nero raso murubirio ntagete turachakira nga kikoibure tu familia ino na kyokinete gocha na makongwa ali kwa beru kugwetera buna Samuel ali agerete kero kende utaraikira ni ubugima una bantu bande mbiamuno Numayo ko iboro kwane ekoringana na rende buna Bible bagontebia igo bangiburete 1991 omutienyi oikomi chitariki 10 na iburetu
abaibuli bane rende barenga abantu rende batari kwenyara yani obokong'u mbwarengo kulingana no endagera nabo yare koba obokong'u enda ani no nuko ogwesoka koba yarenga obokong'u omong'ina mama unago nagontebi gocha na batukiniti buya eratukini buya bonega igachinga kitio kogenda rende skuru na intutu chigosoma skuru yane nachagete 1999 nasomete Igunga primary yoro nasoma ororo tigarende masomo tachikumbwata buya nondigereri munandega tari gesongo torakwane naega toerewane ya gesongo garo kinabo kiranga ketege asing'incho tincheti gokoraki kebwati buya asing'incho baibuli mbare obotaka obo minto gokwara obumaende ntwakinirete obokong'u mbarenga mwarenge mino nataka gukobori maega lakini mbiya kwakwanire mwakinirete obokong'u mbarenga kero kende more mino minto bone tore bane abamura batatu omunyaroka noyomo lakini bono nabarirende batonyorire nja bare manyete mbabere igo muri babere bono igo ani abare batonyorete abatore moyo bono mbane bono muna twakina gocha igaika 2007 ye igonde class 4 gona koirora na arengerende tina wate kurende no ibirengeri sing'incho wiki skuru ukoirana n'enchara kora gidendo mongino mitongo tema arenge sana okuna kwelira nye biasara bya matoka ari gukora kogenda arenge mugumo tari ngakiri tari pikipiki ya arenge gosigari ora kore ni nyuri no gendo chikui mongino mndu wisuma na magoro wikamugumo buguria matoke nenda wikaga omuntu rende twabwatere ndorengo mukaru wake no mugaka omugaka tata no mukaru orenge sing'incho murembe turenge nyumba murembe turenge nyumba igonaki murembe turenge asibaru wase mama na tata nkiare gukora bono no murebi orenge bono barebi bubwaye nabego ikera nzachinde mama orure town utiro ogorire agansu akandiri twakarira ombuta oreta liriani bigithiri ikoiga usiriani bekira abu ebirega mugakuria obuguria koraki ogenda nero bona twatigarencha enchara one gacha goika 2008 amasomo no ntigerete igo kirasi sano no ntigerete amasomo kero natiga amasomo kaira nanka ai mama na bari getia baturetia bagambire nda bajije kombwata rende bangire school bakwiranie school bangiranie school ende konyora na biro monene konya na biro monene oronga batenje na biro monene na mongiranie school endo ngiyo ndakoreki ngiyo ndaigwe na mbotindi gwetibia ani tindi kuigubuya school kurende mama nenda akambwata kero bambwata bakangire school yari go kibobora bomaribanire twatiga magega nitibo maribanire goti ase bagoroka kwirende kugitocho kangiro oro naro tinje tikukura 5 eyo naro ngaira naka ona karona ira naka nkabanga nasoire goswase chisabu gete chimbe ichibono ngona kweinyuringa onyendiri ngore nini nkore muna nare gotebigwa kango na inche mbuyande kenda kwira ni maega keigo
Eskuru yo gutiga kwa ugwatigirite class sana amaene no muriro tari weti gose ngikia rengo muchando ne fees gose ngintu kie ori skuru eye skuru eye nza chinde stress na bego gwaka na boko bano moyo gende skuru lakini kwenda kwenda seli bono ikandiri ariko gochaimene ya tari gusukurika ya tari gusuka nende twaringi skuru batatu okay mumuroma nembusi arenge mbusi arenge era nagenderera tamasomo nende no mungaini urenge na uri gutanga ni skuru lakini nere gaikagati nere agatigera standard 7 okay nenyaruka yari gukurumaya enyaruka yari nere tigirite 6 okay minto gabo no muntu osomete akerenda agatubwake mumuroma nene omokogoti omokogoti era natambo gitagagenda nane nakora kuruororo okay bono nkikirita dominare gukora na ndura inyura ari gukora mpaka kiachangia bana bamino musomete bya school usige kora akorete ora inyure ngakigite na akorete igana iga endo kende ngeringa nonye bitabu garoto areko nari twakagorire gitabu siringi 5 page 32 bana ono lilikuwa agorire kunywa ringi sigara no bitabu byao iga buko biritu aregorosia bana bano mugaku ono lili mukara sumo ganda motenya twenda twatenya rende twirana tugoja twanyoro tabwira mazagara lyo sogoteire arosirije sigara bono nande tukunyara kuburi muiburi umuburi gago teminjuga kwebibuko bono tukaba no boba yona boko kore gitabu sachinde gwaja kwanyora kierire inche amasomo anenga na cheki nanga tebanga mbuya ntigiri ndenge mama musigomo omoke kiagera na bakuna kuna gwichanda guchia ichande guchigaiga na masomo takore tiki tayo bona so bugima bwa sobongo bwane kubwati umende ni sebwaringe na ende na nchite chigo sori mono okay binto kora ne chinguru chiao na maboko na maguru binto na nchite na byo ya no ekirazi mikinkaransi teiga yongwe tengi kabure ke ko ba minyo kenji go chiesa inki gwanchete mono no mupira bwa magoro gose nkarate gose inki gwanchete wani endo na nchite garokio ukominyoka okay arabu ne segi wani endo na nchite chifitio ichi jibao kane serikali ono ya kane chabo abantu bakorwana buna narwe sukuruga twata ibutoirane na munyoka naso efitio abo bano kinsombete mesikururu charia utapara na rosi 20 chinechi movie nyengo ndandore anda narora wana koraki Aya ginkoira na ambide tabona njendo tibona chinguru chiri narorari mutako na ndengorwana nenda nakwa bona kachankaranga bono igai michando nero bono Samuel ntage to bwaterega bwa keigo turaenda turamyoka se studio wonchiro libo keigo kero to kuirana tumanya kugenderera ngaye no muntu bwechi video nini eskuru nali acha gusinyira giga bono mwanchu murigereria tiga turagenda sense mwende studio nkuirana tuli na Samuel agendera kumanya mange norochi bunagenderete kuyetira karo mwana moke igo nturaika samane na agakare igo tubese gusuka enero Ndizi TV obwansu bumugusa omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose ututarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuburwire bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwire bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwire yerisangwa chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochiko kurigere choka nduto gokoereza buno rwarete wata tebina igabu na boti nikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakurire tokonyora omurwire oyo atakire gokorwa massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bagokora massage. Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano n'ibere ibere isano n'emo kianda ibere inya isano gusumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego naboku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugongo gugwatya namruira ryagocha kuvotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurubu bukoreri bwokungura ebimo by'umubiri na kubirongiya buna egitekyo umugongo gose umugongo bwekumpete ekerugwatengerie gose konyororuguma kuvotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga buna liru ebitarenge n'ekinsemo kindi cy'amaguru naboiga amagoko boigo amarwira ryagocha kubwetekana n'obogotu nigo bakubwenia buna arthritis na yanda mange ekero kwabarirwe na kuriye kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungi y'umubiro magiga yukonyoro kurwarirwa kurwa senya gitari mbabwete boigo umurubyo bwo koretera ububwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali kinyimbo kiri kigo konya gutara kimenyekanete buna clutches n'ebirogo bya wheelchair n'ebindi ebinge batarire imiyumu cyokisi asamagacha ni usasura building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo nabo imiyumu cyunyamira nigo bagutoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imiyumu cyu Nairobi nigo bubwata kinsagi isato n'umucyu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam n'ikindi kinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbuya mono uliogenderete kubwati murubilio Nayaeteire ase rituko rero turase bunge ya Bunchari ase wodi ya Bumariba turi noyo Minto Samuel uliogenderete kongerera aliaro rire kurwara umwana moke gutira ekairira mbaka agatiga eskuru kirasi isano Samuel ukaranga ogocho bitete kabisa kwarure korra chi movie chi video yani kina achirega ani ngora nonya tatu yo nyata atabo monene age namubuata mubekeze mwe chingundi sana ebana lakini wone ikanende ntabanga omuiburi omuntu obonete gusikwa bone karona rwabo na chagete kobera ni chikurubu chisabu chimbe ebana bakega ikira muntu gasoa kwebundisa no nyikunywa marwa amarwa yegero twaswa kunywa na nywita amarwa omwaka omugima kunywa marwa 2009 bono 9 karuna chagete kunywa marwa ya
sachinde ekero kunywa maro no ebintu binde bigwetera kwagani kurambaria ganto kabande gaba muri misie yiga kwabuna gwateba iyo koboko utambe kuze korusia matusi omuntu kurama abantu maskanta yo nenda mangano kurama na aria marito makongo bono kero yaika 2009 eyo mugaka nare sobere ngumbwa abaruko ngumbwa abo ebona no wango litore murugora koruku Joseph Chagara uyu agajaga ntebia liba guko na gukora kore bintebi injura abera mwane ilio kore byo gutinda abiburi ba ngaki ba guteba bono mama ngotema ringe gonkania ontebinki no chisterio muy buriara chasura venga tatu mwana nenki guseke kiaba inki kiaba bono injiri dia gukwana aroti nare kumuiraniri bube sibaiburi bane koiraniri aro nare koiraniri bube yo nare kurigereriga nagenda onekero nagenda wasekero mugako ichagarangirete ata mama naroche buya sengijo munangirira ariti ndigo chikonyora sabo yoko koraki yogo nywa marwaya mbuyanya kobera ororo ngoraki yono muntu bwenyari to menyete buya senka yae muntu bwenyari te akambundisa konyenya nabwate bucheri twana mugumutu ichimburi naba nkonya konyeterende no echiango mwana enarora abwate ringo mukokoti mwae agatobega kwa muna twins rende abagukura chianga chibuge kaine bikoro toyuge kaine kagendera komenyororo kamenya igachega igerenga kingateba tisometi saninga nikuriye gasi yeserikali tinkonyora kintu ndakoregero kyo nke yo koboko igon yegete bakokangia ku ibintu byabandi emesi ntuibete n'abana gete bene ibaga buri mugwa mwino chingoko rende noene mburi yaya mburi na ngoko enare kobo asana singinje mburi ubu atugusengoko nechera uso sambwe sabari getogaro kinare ko ntare ko mwagaro kino musi orongo buna indi singinje no ganda somo gambia kubona ki ingi kwabunero musio inchara yandi nabo no musi mongina na kanite fine nari baetetie fine siringiri bwa ya mubari kucha guheteri lakini umugino mintaga kana siringi 800 umusi kurwiri muna kanite igo no mugako yo akangira ngabe kex kateba bono tigantiga na mangana yo boibi na konywa bono ekero na bera bo mugako yo ero yaikana arengereri mugako yo akamanya gonte ibono inyaruka ya nere yasogete bunyandaria matongo kiraguri iyere bunyando ebona ande mte toge ndororo bagwaka numutie omutienyi emo ngateba ni maitoro tigangende nkoreki tinde nanje nyore ni ngagachire nyo elio konyora no eka nyumba gakonyora ngaragachwa enyumba elitu abwate yuka minto no twari kumigerera ni twese twara no twakararire nkagenda tukaigwana no musacho ringa mutebi chike ntontagete ungorere amaba tonga besa lakini ungorera amabati musacho likumbe na koreta amagoso ngachiko muzeita ngabesa agura amabati abo yayigeterende garontagete chibesa mamu mwaba mama agasira kerasira kagenda nderende nkoreki nchira matanga nabandi nete kerandina ngesuko mayo ngateba tigange nderende ngirane je muteito genderende tugora mabadi chibesi chichagorireki ichekire chia mabadi 20 nkoreki nyora kanyumba ka mabadi 20 linde na nje ngorereki na nje nsoe mwane maina nyaza omuzajo nabandi nete chibesa
nandinete chibesa nkaruororo nkagenda kero nachaka ngabuta igaika 2010 under 10 nonkunete besa elifu okoboko kwane elifu nonkunete besa elifu okoboko kwane kanyora omonto agansigana gochitabaka egasi na ekarororo togenda oko ogwakano siringi 800 omutienyi gasi keyo ko bono kero na ikororo kanyora na epaka ong'ira bono epae naye noroche epae buna okogenda banto mbaroro goika bwegoki goika ogoreki bono kero nakorororo ngakora emitienyi ebere kero nakora emitienyi ebere ngaegwa 600 naegwa 600 naro ngateba epae eng'ise kobera agaiga naro obogima bwane nabo borakoreki borasareke riria mbangete bo nao nirie epae nabochorete ematuresi ninche bweka nare korara enyomba eyo bono ematuresi ekero nyebochorete nanyebochorete na omuyo chibesa chiri naonirie ase eng'encho ndire omonye natare gocha omonye oyo na omwana Jesu orenge nareta chibesa chiri nabeka ematuresi inche narara bono rituko erimo chiri saine omonto namanyete rende naende orenge omosibati ochironta ebiri kaki nkonye chenchieri chibasa echikonye naonirie 8,000 nonchibegete emesa igoro erinde ng'ibangete ndosie endagera ngoreki nsoe ndare chibweka nare koraro musibati oria agachanga moigorera chibesa chiri no chiri igoro aria naende gwaka buya chibesa nabegete saa chienge 30 nsaa echikwara konya koni kwa nabeka omonye nogocha twaka esawu musibati oria ometa agaika kumba abwate omuyo kero areta omuyo oria akambekera iga na chibesa chiri no chikorire kia nainche ngateba rioka tiga nkwase ekene gose moite warora musibati oria kero narora amariga akarwa omaiso ong'orokia omuyo nainche na omosacha nari monchorete iga nkabwata omuyo oria nabo nari gocha komobeta nganyobeta nse nkamoteika ngo nagoita lakini goroki okagenda kumba abande isiko barenge abo bagacha bagatuki chibesa chiri bakagenda nacho kwarorire musibati oria agakoroki akagenda kero agenda mambi bogakia namomaete karangeria omogaka oria agacha namotebi musibati oiga bachete maragoba nende achete moyo oria tanyoireti moyo oria nganyobeka arire rende buna ataete gokoroki musibati oyo agatumera igoro akang'onchokera kero ang'onchokera ateba rende nyekwang'onchokeire ni sawa bono nkanyora nonya omogaka oria osoire getumo kia omusibati oria omwegenire kero amwegena akamanya korwa agateba bono nte egetambulisho kiao nkamoa egetambulisho akamanya korwa agateba bono nobore mongocha nachaseri bonana chikorete ki chigete igase ino igankaga kero nacha omutureti nare twabwate ore goro ku pusi oyo kero namweresera agantebia ng'a kwanza nende na omwana omokore ng'aki agokorika eba nigo ntagete achiche kwarorire kero achire rende achichana chobore muna atagete oria gose niga obwete ngoni arenga magina ya korosi changa mogumwe kanda ngamonyora ngamutaiga kingi getambulisho kiane ni chibesa nabongo nyora sinkori kunkoreki nyogo gwaka na nkenge chiere ya nini ai miaka ya erire bono getambulisho timbwati no gesirere taria kachanga nyora omwalimu nare uringe pasaga iwonga urikoro ku Patrick yorero akandangeri kuchiboye
akandika kamburi gitambulisho n'ubwate ngamwerezera gocha ante ibone gitambulisho ikiotiga yanda bakasomo gambi uri ikenga egesirete obwate ikengao lindo otigane n'omuntu tanya unago kuibirengereri kagenda nga process amaenega tambulisho kiane kigakora kigacha mundu uria kanya gutuma umuntu nsigane tuguchioronga mutebi enda mutebi ine gitambulisho na akorire ki na mutigire kurwa abona chagite gukora gasi gucha na ara akorira aro gucha waniga ikatuda nde 13 yango yanenere bigite ekawosirogora agantebia nchungoire Kisumu kerangira Kisumu nganda ngakora obusocha tari obusocha tari Kisumu akandusia mumuromo aboyo rega ikoroba oyangirete magega akangira Nyamira Nyamira county ya Ono Kemera gano na akorete miaka yange 3 obusoja kono kasi ya mugondo chiombe mumuntu arona bari kongakana chiribubere mutienyi ara kongakana umutienyi nkaboro mungino nenda kangancha muno kirangancha muno acha gatei mumuro yakamutei yaya momenteli buchiberenga chisatu nje ngayugubuyanga na nje mutienyi ngorinde chisato chingi maiga ngoka sana na nje kichaso kirega koigubuya mungino riega igakongige namba gakongi kwirende tamaiti gosoma rende onge beso ntebi munyoga rikemera onge simi ekware chibeso ukari kemera undusiri chibeso ndetere epini yanenere mungino ria akanganja kabisa akanganja ayuna maya ayo minto Samuel bono ndi wacha konyoma wa decide bono ngwakorire chigasi mechi y'abantu wa decide nga bono tigangiche na inche bono mbe bantu bane kurinde ayito gonte bibono iga tigatochitumira ne wiki egocha litikulia Jumaine ense ya moni nusu ya marogoba egeroge ndere gonte bya yo amana yanda mange asengincho echingaki nebiro ntagokora boigo asante mwancho muligereria nigo